Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:04. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Hunyo 20, tuig 2020. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental, may siyam kabago nga COVID-19 cases. 22 ka mga Nokbo Police nga nagabantay sa quarantine facility sa probinsya nag-negatibo sa virus. Sa balita national, DOH nanginwala nga may irregularidad sa COVID-19 data sa Pilipinas. National IATF magahimo sang guidelines nga nagatugot sang back riding sa motorsiklo. Sa balita international, case ng COVID-19 sa Brazil naglapaw na sa kamilyon. Sa sports balita, Chinese Basketball Association nagbalik na umpisa subong nga adlaw. Kag sa showbiz balita, Hollywood actor nga si Ansel Elgort nagtrending matapos ang open letter sa kababayi nga nag-akusa sa iya sang sexual assault. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpahati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang... Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa litalinas ang mga balita lokal. Nadugangan sang siyam ka mga kaso sang COVID-19 ang Negros Occidental. Sa datos sang Provincial Incident Management Team, ang siyam mo ang 22 anyos ng lalaki nga local stranded individual kun LSI nga gikan sa Cebu nga taga-syudad sang Escalante. 36 anyos nga babayi, LSI halin sa Cebu nga taga Cadiz City. 36 anyos nga lalaki nga LSI halin sa Cebu nga taga San Carlos City. 43 anyos nga OFW kag taga syudad sang Silay. 10 anyos nga bata nga lalaki nga LSI halin sa Manila kag taga Moises Padilla. 43 anyos nga lalaki nga LSI halin sa Cebu nga taga Silay City. May 3 man nga nag-positibo apang wala pa gin palayaga ang ila sini provincial address. Ini mo ang duha ka mga babayi nga OFW nga nagaedad sang 32 anyos kag 38 anyos kag 31 anyos nga babayi nga LSI halin sa Manila. Ang siyam ka mga nagpositibo ang lunsay mga asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsaga kag subong ang mga naka-quarantine. Sa kabugusan ng Negros Occidental may 37 ka mga COVID-19 na positive cases. Samtang nagnegatibo naman sa RT-PCR test ang 22 na ka mga pulis ang Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang destino sa mga quarantine facilities sang Negros Occidental. Suno kay Nokpo spokesperson Police Major Edison Garcia, ginkuhaan naman ini sang swab test matapos nga may nega-positibo sa quarantine facility nga ila ginabantayan na. Suno kay Garcia, may ginapahamtang nga mga pulis sa kada pasilidad para magbantay sa seguridad sa mga ginapay dalom sa quarantine kag nagaduty sila sa sulod sang 15 kadlaw. Matapos ang 15 dias, kung wala sang may nag-positibo sa quarantine facility nga ila ginabantayan, wala na sila ginapaydalom sa swab test. Sa karon nagapakig-angot na ang NOCPO sa kada local government unit o kung LGU sa Negros Occidental
agod makapatigayon sang RT-PCR test sa masobra 1,900 ka mga kapulisan. Yung mga deployed natin na personnel sa mga hotel quarantine facilities and provincial quarantine facilities sa ating provincial health center, yung practice natin, bago sila i-replace, mag-undergo muna sila ng swab test. Kasi po, lahat ng police na na-deploy doon sa ating mga quarantine facilities, hindi sila pwedeng lumabas in 15 days. Dapat yan si NOCPO spokesperson na Police Major Edison Garcia. Samtang nagpermahan na isang Memorandum of Agreement kon MOA sanday Mayor Nicolas Yulo kag Reverend Father Danilo Dulay Fauste agot himon bilang quarantine facility ang Our Lady's Hill Center of Spirituality sa may Purok Santa Rita, Barangay Dilao sa mga syudad sang Bago. Ini ang ginatawag man nga Carmelite Retreat Place gin convert bilang community isolation unit para sa mga locally stranded bagonhons kag returning overseas Filipino workers o kon OFWs. Sa Facebook page sang The City Bridge, ginpahayag ni Yulo nga kinahanglan sang syudad sang dugang nga mga quarantine facilities bangon sa ginapaabot nga pag-abot sa madamo nga mga locally stranded individuals kag returning OFW sa mga syudad sang Bago. Inibangod man sa pagbukas sang seaports kag airports commercial operations sa probinsya hagang pagbalik sang inbound sea kag air travels. Ginpermahan ang MOA sa City Mayor's Office nagligad nga Hunyo 18. Sa dugang pang balita lokal, ginakonsiderar sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ng paghimo sang legal nga aksyon batok sa mga locally stranded individual kon LSI nga nagalin sa mga lugar nga ginakabig nga high risk areas ng COVID-19. Ilabi na mga individual nga mahimo hindi magsunod sa protocol nga ginapatuman sang LGU sa Bacolod. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang chairman sa Quarantine Center Action Team o kon QSATA. Lubos nga ginapahanumdom sang syudad sa tanan nga mga LSI ilabi nang naghalin sa Manila kag Cebu nga ang pagtugot sa ilang nga makapauli pagkatapos sang swab test. Ang wala nagakahulugan nga ini silang hilway na nga makalagaw. Sa baylo ini silang dapat strikto nga magatinera sila tag sa kamapuluyan samtang nagapaidalom sa 14-day home quarantine. Nagalamang konsehal nga apisar sa ginapaabot kapag damo sa mga LSI ginatanan na magpauli sa syudad. Wala lang kuntani isang matabo nga golpeada nga pagtaas sang numero sa mga persona nga mag-positibo sa COVID-19. Kung wala nagkasunod, let me announce this. Anybody who does not cooperate with our health program can be subject to criminal liabilities. Section 9 of Republic Act 11332. You get the point. Dapat yan si Bacolod City Councilor Attorney Renesito Novero. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot sa 150,000 pesos nga balos ang suspected shabu ang na-recover sa isa ka 30 anyos nga lalaki sa drug bypass operation nga ginmarigayon sang sila'y PNP las 4:50 sang hapon kahapon nga adlaw Hunyo 19 sa may Macana Street, Barangay 4 sa may syudad sa Bacolod. Ang gin-aresto ginkilala kay Marlon Cordero, 30 anyos, nga residente sa Barangay 5 sa mga syudad. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, nakuha kay Cordero ang 8 ka heat-sealed, transparent plastic sachet sang suspected shabu kag 4,000 pesos nga drug o kon bypass money. Sa nabluan nga si Cordero ko ng suspect ang yara sa drug watch list sang kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:16 ang detalye sa mga balita lokal. Ginadulong sa inyo sang DTX 500. Para sa complete management sa inyong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sa aton nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa aton nga atay. Ini man ang mayroon sa active ingredients sa phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga nagapanguna nga balita national pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 20 Aksyon na Radio Philippine Standard Time kakaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Nagapanindugan si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga transparent ang DOH sa pagpagawas ng COVID-19 data. Ini kasunod nga ginakwestiyon ang datos sang ahensya ang sa nagadamo nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Lakip man ang ginapaliyag ni Dr. Tony Liachon, ang advisor sa National Task Force on COVID-19 Response. Suno kay Liachon, in the real time ang datos sa ginapagawas ng DOH kanangin basihan sa mga desisyon sang gobyerno angot sa pagpatuman sang quarantine protocol. Aminado si Vergere nga may mga delay sa iban nga COVID-19 data bangod sa validation kag hindi ini masiling nga mayara sang irregularidad. Ginpatag ni Vergere nga may proseso nga ginaagyan ng mga datos rason nga importante ang papel sang local government units sa pag-report sang kompleto nga detalye. Ginpasiguro naman ni Vergere nga mag-operara ang DOH sa investigasyon nga pati gayunon sang ombudsman sa mga opisyal sang ahensya. Samtang ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga allowed in principle ang angkasanay sa motosiklo pero subject ini sa guidelines nga paghimuon sa National Task Force on COVID-19. Sa laging handa press briefing subong adlaw, ginpahayag ni Roque nga ginmanduan ang Transport Science and Technology, ag Health Department o PODMAN, ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, kag Bureau of Philippine Standards and Department of Trade and Industry
para maghimos ang pinakamaayong nga pamaagi para malikawan ang paglaptas ang virus sa tuwas ang pasahero kag driver sang motorsiklo. Tagpanugan si Ruque sa publiko nga maghulat sa guidelines kag posible tugutan na ang angkasanay. Ang pagsakay sang pasahero sa motorbikes ang ginadilian sa mga lugar na ginpaidalom sa General Community Quarantine lagip na sa Metro Manila. Ang mga motorcycle taxi services naman ang nagadaso sa pag-usar sang plastic shields sa tungas ang driver kag pasahero bilang pagsunod sa health standard. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pang balita national, wala pa nag-ubos ang critical care utilization rate o kon CCUR sang Philippine Healthcare System o kon mayara pa sang nagakaigo nga capacity para matatapan ang mga persona nga nagakinahanglan sang critical care sa tuwan sang COVID-19 pandemic. Ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base ilay analysis, 35% pa lamang ang nausar kag may marang pang reserba sa health system sang Pilipinas. Ginpathag ni Vergere nga ang critical care utilization rate among kapasidad sa health system kang sa mga critical resources parehas sa intensive care units kag mechanical ventilators. Pero suno kay Vergere 35% nga CCUR sa bugos nga pungsod kag ang rate sa kada rehiyon ang nagalain-lain. Samtang ginpahagba ni Vergere nga naghinay sa siyam kadlaw ang mortality doubling time sang Pilipinas. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa litalidad sa Balita International, naglapo na si 1 milyon ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Brazil kag malapit sa 50,000 nang napatay bangod sa virus. Ini ang ikaduhang lugar sa bugos sa kalibutan nga may madamo nga kaso kag napatay sunod sa Estados Unidos. Sadong Pebrero 26 ang na-report kag na-record sa Brazil ang pinakaunang kaso sa COVID-19. Kag ini ang naglapta sunod sa Health Ministry. Ang Brazil sa karon na mayroon sang 1,032,913 COVID-19 cases kag 48,954 ang napatay. Sunod kay Alexandre Naime Barbosa, medical professor sa Sao Paulo State University, ang ining numerong manubo sang surveil number sa mga tawo nga natapikan sang virus bangod mayara sang under-reporting. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita subong adlaw, nag-resume na ang Chinese Basketball Association o na CBA pero ini ang closed door matapos ngining nauntat sang 5 kabulan bangon sa COVID-19 pandemic. Ang CBA ang pinakaunang major sports league na nag-restart sa China. Ang liga ang intunga sa duha ka mga grupo bilang kabahin man sang measure para masigurong safety sa mga basketball players. Ang isa ka grupong magahampang sa Qingdao kag ang isa naman ka grupo ang magahampang sa southern city sang Dongguan. Ang tanan nga games ang paghahampangon nga wala sang fans. Ang mga match officials naman nga yara sa sidelines ang nagasok-sok sang face mask. Masobra tunga sang 20 ka teams sang CBA ang magakompete nga wala sang foreign players. Kasulod nga hindi makasulod ang mga overseas visitors bangod sa ginapatuman nga travel restrictions. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, nag-trending ang Hollywood actor nga si Ansel Elgort, 26 anyos, matapos nagwang open letter sa isa ka babae nga nag-aakusar sa iya. Nagpakilala ang babae nga si Gabi kag ginpost niya ang open letter sa Twitter kagabi. Sa open letter gindetalye sa babae kung paano ini naka-eksperyensya sang ginalegar sexual assault sa aktor sang iniyang 17 anyos pa lamang sang 2014. Sunod sa babae, aminado nga fans ng aktor nga nag-direct message ini kay Ansel nga nagsabat pagi sa social media app nga Snapchat. Ginaligar nga nagpangayo man ang aktor sang nude photos ni kag luyag man nga mag-threesome sa upo ng isa ka paniya ka dance friend nga isa man ka minor de edad. Sunod pa sa babae, nagwa ini para mahil kasunod nga iya na eksperyensyahan
ang post-traumatic stress disorder kon PTSD. Wala pa sa karon sang sabat ang aktor sa mga akusasyon nga ginahaboy batok sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 20, tuig 2020. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo